makan. Lindung nih. Oh, ditelan udah enak. Kita lihat lindungnya gede enggak nih. Tuh tarik tuh. Tanya dulu nih. Tuh dilepain. Narik tuh. Kenceng ya tarikan. Kencingnya sih gede, yang kecil mah. Kayak leh. Lindung. Wah, lindung bray. Gede banget. Iya. Gede, Pak, ya? Ketahuan kalau gede kecil ya. Udah lubangnya ketahuan ya, terus. Tahu ada lubang di situ. Tahu. Bikinan. Bukan. Aja ya lewat sini ada lubang. Tadi gua ngomongnya kita ada. Tuh ya. Lepas ini gimana nih? Pegang ini aja. Pegang benangnya. Cari tempat yang kering nyapetinnya.